Вай Ӏелам наха олуш хеза суна, Дала аьлла ду боху, ша дина долу божаршна, адамашна уггар даккхийчарахь ниӀматаш юкъахь доккха совгӀат дика хӀусамнана ю аьлла. Оцу хьокъехь цхьа дийцар ду, хилларг ду. Ойтарахь ехаш хилла Бикату бохуш зуда. Ша цӀера-м лаьмнаш юккъехь Ӏуьллуш йолу Элистанаш цӀе йолу юьртара хилла и, Ойтарахь марехь хилла. Бикату дика хӀусамнана лоруш яра. Лулахь, кулахь дика цӀе йоккхуш яра, даима ков-керт цӀена латтош, берашка дика хьожуш, цӀийнан ден аьхна а зуда яра Бикату. Цхьана дийнахь Ӏаьнна тӀехь дечки баха бийзара юьртахой. Цига-м кест-кеста боьлхуш хуьлура божарий. Цу хенахь хӀинца санна газ ца хилла, токаца дагош сагарш ца хилла, пешаш ца хилла. Ӏа бакъдерг дийцича, луьра дохуш, шийла Ӏаш хилла цу хенахь. Бикатус шен цӀийнан ден оцу говр-вордана вордан бухахь кечбина цхьа меттиг хилла, оцу чу юьйлуш даим лелош, и хьуьн чу воьдучу заманчохь Ӏаьнна тӀехь масех хьаьжкӀа, кхийолу кхолла хӀума, йовха тӀетаса хӀума юргӀа далахь, иштта и хӀума, и кечам буьллуш хилла-кх цо. Иштта оцу дийнахь хьуьн чу бахана дечиган да цӀеххьана ло а деана, Ӏаламат доккха ло а деана, дарц а даьлла, дечки баханарш цӀа богӀуш а ца хилла, де а даьлла, буьйса а яьлла, тӀаккха лула-кулахь, юьртахь адам мелла а сингаттаме хилла, хӀун ду те хилларг ца хууш. ЦӀа ца бахкалуш, некъа бохам баьлла соьццийла ма шеко йоцуш хилла хууш. Царна гӀо дан бахийта нах кечам а беш, иштта Ӏаш цӀеххьана хабар кхаьчча, вай дечки баханарш гучубевлла аьлла, ойла йистехь. Нахана хьагуш хьалха яьлла йогӀуш говр-ворда хилла Бикату цӀийнан де. Оцу вордан чу шен юьртара виъ вахархо оцу чу а виллина, чохь са бен доцуш гӀелбелла охкуш хилла иш шелонна а, мацална а. Ткъа Бикату цӀийнан да, цуьнан говр а хьалдан ледар а доцуш, иш оцу вордан тӀе а бехкина, цхьа юьрта кхаьчча, церан говраш цӀа ялийна, цо говраш гӀелделла хилла. Оцу хиллачо гойту, мел мехала ду, мел маьӀна долуш ду дика хӀусамнана хилар, балхана тӀера хилар, хьанал хилар, цӀийнан ден чу са диллина хилар. И цо даима а латтош болу оцу вордан бухахь, и кечам бахьанехь, хьалха Дела, шолгӀа оцу хӀусамненан сема хиларо цӀа валийна, ша могуш-паргӀат волуш хилар совнах шен юьртахошна гӀо дан орцахвала аьтту хилла Бикату хӀусамден. ХӀорш цӀакхачале чугулбелла болу зударш цхьацца дуьйцуш, сагатлуш, хилларг хӀун ду техьа царна бохуш Ӏаш, мелла а цхьа хӀума Ӏуттуш, олуш, кӀоршаме мотт болуш йолу цхьана лулахочо: «Кхерам ца делла шу жерой дисарна? Дера хӀун хуьлу ма ца хаьа шу цӀийнан дайх», — аьлла, эккхийтина. Бикатус паргӀат дӀа а хьаьжна элира, боху: «Ша-м яц кхерелла. ЦӀийнан да хӀумма а хир дац, дарцехь, шелонехь висарх», — аьлла. Бераш юкъе ког шуна гонаха цхьаьна охьахийшош лелийна а вац аса. Я цуьнан говра бежанаш юкъахь кхидолу хьайбанаш санна божал чохь цхьаьна хьоьди тӀе хӀиттина а яц аьлла. ЦӀеххьана тап аьлла сецара Ӏоттаре самукъа долуш йолу юьртахо. И дерриг а хилларг тидаме а эцна хьо маьӀна дан воьлча, цо юха а, юха а гойту хӀусамнана дика хиларра уггар дуьненан дахарехь болу аьттонаш юкъахь боьрша стеган боккха аьтто бу. ХӀусамнана хьанал, хьекъале, балхана карайолуш, хӀуманна сема хилча, имий беркат Дала чохь латтадо. Иштта доьзалехь хьалакхиъна бер хуьлу ийман чохь а, наха юкъахь ларам болуш.